hukum, undang-undang hukum di nagari awak ko samo jo jariang lawah, nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Apak mungkin mancaliak di TV-TV lua tu ya, di Hong Kong, koruptor ko baa akhirnyo dibunuah, Pak. Sudah ditahan, dirantai, beko hari kepembunuhan dibawa bajalan ke kota. Dirantai tu, baju seragam. Bajunyo samo jo baju PKA lamo, biru. Ha, dipatontonan ka urang banyak dalam saka. Ikolah nyo wajah-wajah koruptor. Ah, beko dipotong kapalonyo lai, mati. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jemaah, kalau di Arab potong tangan, ah, kalau di Indonesia potong tahanan. Ah. Sero di Indonesia ko jadi urang maliang, Pak. Tapi kalau awak nan bapangkek nan maliang tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Solok manggaleh bareh, bagaluik kilo jo timbangan, ari elok bulan di ateh, malam kini kaji kito sampaikan. Sakali ndak dapek, duo kali ndak dapek, tigo kali ndak dapek, ampek kali dapek. Ba mangko baitu, goreng ayam restoran Sinjai, panjang jambatan Suramadu. Kok lai jadwal lai sasuai, kironyo malam kini bisa batamu. Amin. Ya Rabbal Alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Walladzina awaw wa nasaru. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Nan kito muliakan, Bapak Ketua Kemakmuran Masjid, Masjid Jami' Panyakalan, yang dimuliakan Inyiak Wali Nagari, Wali Jorong, seluruh pemuka masyarakat, Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleang, konon kok goyang angin lalu. Ureknyo tampaik baselo, batangnyo tampaik basanda, daun tampaik balinduang kapanasan, bakeh bataduah kaujanan. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito, bagi saluruh anak kamanakan. Semoga seluruh niniak mamak, urang tuo-tuo diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala manjalang mati. Kemudian yang kami hormati Bundo Kanduang, Limpapeh Rumah Nan Gadang, Ketua PKK pendamping suami jadi ASN, Ketua Dharma Wanita, pendamping Bapak Bupati, Bapak Gubernur, Ketua BKMT dan seluruh anggota, Ketua Wirid Yasin, dan juga yang saya hormati Ketua Julo-Julo. Mudah-mudahan seluruh ibu-ibu ini sehat walafiat. Amin. Nan kami arokkan anak kamanakan kami, nan bujang-bujang, nan gadih-gadih, pangganti kami kok tuo. Maka jadilah kalian remaja yang disebut di Minangkabau bujang pasurau. Jan jadi bujang pagurau, dan jan jadi bujang langkisau. Nama nan bujang langkisau tu, Pak Ustaz? Ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Nah, tu. Tu bujang langkisau. Minumannyo satiok ari minuman keras, tuak, kemudian scotch, dan bermacam-macam minuman yang memabukkan. Yang dihisap adalah ganja, narkoba, ekstasi, dan sejenis morfin yang membahayakan dan menjadikan orang yang mengkonsumsi itu matinya secara pelan-pelan menderita. Janganlah seperti itu. Kemudian, nan padusi, ado namonyo di Minang, sumbang 12, ciek jo duo kito uraikan malam kini. Kalau ka-12-nyo, jam 12 lah awak sudah mangajinyo. Nan partamo, sumbang bagi padusi, tagak-tagak di tapi jalan, ari lah lewat jam 9 malam. Aurat ndak batutuik, itu sumbang bagi urang padusi. Nan kaduo, sumbang bagi urang padusi duduak baselo. Duduak padusi tu basimpuah. Tapi, kalau layuah kaki sadang basimpuah, nan lah gaek buliah maunjua. Tapi yang muda-muda jan baselo, basimpuah. Saya tidak akan menyampaikan a bedanyo duduak basimpuah di padusi jo baselo. Takok sajolah. Kalau utak kincia-kincia awak jalan, ba mangko kami padusi disuruah basimpuah duduak, kita akan tahu itu. Kemudian sumbang bagi padusi, ka lawan, ka kawannyo bawaang. Padusi tu sabuikannyo kau. Kalau kito maraso ndak enak pakai kau, namonyo se. Misalnyo kawan awak, si Eti, kama Titi. Iya kan? Jan bawaang. Waang tu untuak laki-laki. Jadi banyak nan sumbang-sumbang tu dilangga urang kini, a nan dilarang dek urang gaek dilangga. Untuk itu, bagi anak kamanakan kami yang laki-laki dan perempuan, jagalah harga diri sebagai nanti ananda akan menggantikan kami nan tuo-tuo. Urang lah sagaek ambo ko 71 tahun, ndak lamo ko doh lai. Kami kawan-kawan nan kudian pensiun lah banyak maningga. Ya kan? Jadi, kalau ado suami ibu, lah sagaek ambo ko, matinyo jan ditangihi jo padia salah. Ya kan? Lah patuik mati tu mah urang umua 71 tu. Ya kan? Baa mangko baitu kecek Ustaz? Nabi 63 umuanyo. Ya kan? Ndak balabiah, 63. Itu jo Hijriah lo tu. Jo Masehi umua Nabi hanya 61 tahun. Sarupo ambo ko lah dapek tambahannyo 10 tahun dari umua Nabi. Ko mati Ustaz, ndak baa dek Ustaz, Ustaz, ndak baa. Cuma sajo mangko alun mati, dek ajal alun sampai. Nan kaduo, doa jamaah ko. Pasti sajo agar ambo datang kamari, ya kan? Sehat-sehat jo lah Ustaz ko aja. Bisa jo kami caliak dari dakek. Nan biaso urang gaek ko kami caliak di HP sajo. Ya kan? Jadi Ristawardi tu sajak dimasuakan urang ka HP, dikecek jauah, yo jauah. Dikecek dakek, dakek pulo. Kalau jauah, oh, kaum muslimin ndak bisa sembarang undang sajo. Ya kan? Supaya ustaz datang ka masajik kami, cek. Nan keceknyo inyo sajo nan maundang mungkin. Hanyo tatap sajo tanggan lai sorang. Ya kan? Itu kan. Ya kan? Jadi, nan partamo, kalau kini urang maundang ambo, nan ambo kecek, ambo lah gaek. Ndak buliah di anak ambo naiak oto umum jo trapel. Kalau basadio panitia japuik anta ambo ka Padang, ambo isi acara. Maaf banyak-banyak. Itu jawabnyo dulu tu, kalau di WA, nyo WA durang. Iya kan? Tanyato basadio se manjapuik urangnyo. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, ado nan ganjia tanyo urang, "Ustaz, bara baiko tu ka kami agiah isi amplop, Ustaz?" Ado nan batanyo cak itu, Pak. Iya kan? Tapi jawab, "Ambo, kito ndak jua bali." Jua bali nan batanyo model itu, bara haragonyo. Ya kan? Kaum muslimin, malam kini kito lah masuak tahun baru Hijriah 1445. Ambo tanyo ibu-ibu ciek dulu, a bedanyo jo tahun Masehi? Tahun Islam ko? Lai tahu ibu bedanyo? Lah salamo ko iduik ndak tahu dah. Sabab kalau bacaramah ko tu ustaz se nan mangecek, ya ndak? Ah, bialah ambo kecek se. Tahun Hijriah, nyo jalehan ka batuka tu dari siang ka malam. Ari patang matoari turun, awan ibarek malam merah sago, malam nan indak lamo lai. Atu, kalau kito di tapi lauik tu, sirah aia lauik tu dicaliak. Lah samparono beko tabanamnyo matoari tu, tabanam matoari tu doh, Pak, talataknyo di baliak bumi awak, nyo ndak ado tabanam tu. Kalau tabanam matoari tu, kiamaik nagari lai, Pak. Iya kan? Cuma bumi ko baputa tu. Sabalah kalakangnyo matoari tu ndak nampak cahayo. Jadilah kalam sakamari. Azan berkumandang, azan berkumandang, lah jaleh beda siang jo malam, magrib masuak, batuka tanggal. Kalau tahun Masehi, parjalanan urang mancilok jawi, tuka tanggalnyo. Jam 00. Iya kan? Lamo ari ka siang lai, lah nyo tuka tanggal. Ha, tu arinyo ado nan 31 hari, ado nan 28 hari. Kalau kita lihat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa hari itu yang sebulan ndak sampai 30 hari doh, Pak. 29 koma sekian. Makanya Rasulullah itu kerap kali puasa Ramadan 29 hari. Ah, di Masehi di ma ko lah dapek dinyo 31 ko. Atau 28, cek. Karena kita terjajah oleh orang Masehi itu selama 350 tahun, maka kita terkontaminasi dengan itu. Sampai kini ASN, BUMN, nyo gajiannyo manuruik Masehi ko, Pak. 1 Januari manarimo gaji. 1 Muharam ndak ado. Jadi, lah bisuak ndak ado urang. Ah, jadi, dek ado gaji ko murah urang maapalnyo. Tahun Islam dek ndak ado gaji, sulik urang maapa. Iya kan? Nah, kalau Masehi, takana sudah awak tanggal bara hari kini. Kalau Hijriah, ditanyo-tanyo dulu. Jadi, bertukarnya tadi magrib dan umur tanggal 1 Muharram itu juga sampai besok magrib. Magrib lah tanggal 2 lah nyo. Ya. Jadi, terjajah ko babayo, Bu. Iya kan? Ha, kalau ado apak nan hakim, pasti bapak hakim ko tahu. Istilah-istilah hukum dalam buku KUHP tu, bahaso Belando banyak. Jadi, produk hukum Belando ko baa, Pak? Samo jo banang lawah. Lawah kalau mambuek sarang, Pak, kan ndak ado nyo bali kasiak, basi, kerekel, koral, semen, ndak ado. Nyo buek se dari sarang, dari aia ludahnyo. Nyo rantang dari suduik ko, sampai suduik kamari. Tu nyo pasilang lo kamari. Untuak a dinyo, duo gunonyo. Partamo, tampek tingga nyo di suduik sinan lo. Kaduo, untuak manjarek mangsa. Jadi, a nan nenggok di sinan tu tasangkuik, itulah makanannyo. Tu lawah tu. Rangik jo nyamuak, ageh tasangkuik sinan. Tapi kalau kumbang, putuih dinyo nan lawah tu, Pak. Jo lawah-lawah tu lari. Acu itulah produk hukum Belando, nan ketek basalah tasangkuik, nan gadang lah lapeh. Ah, itu jo nan nyo tiru di urang awak sampai kini. Cubolah koruptor-koruptor gadang tu lai basuo sampai kini. Indak, Pak. Inyo disuruah lari. Kalau ndak disuruah lari, inyo ditangkok, disidang, nan lain kanai lo, marembet-rembetnyo. Ah, disuruah se lari nan sorang. Ah, tu. Mangko undang-undang hukum di nagari awak ko samo jo jariang lawah. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Apak mungkin mancaliak di TV-TV lua tu, ya. Di Hong Kong, koruptor ko, Pak, akhirnyo dibunuah, Pak. Sudah ditahan, dirantai, beko hari kepembunuhan dibawa bajalan ka kota. Dirantai tu, baju seragam. Bajunyo samo jo baju PKA lamo, biru. Ha. Ah, dipatontonan ka urang banyak dalam saka. Ikolah nyo wajah-wajah koruptor. Ah, beko dipotong kapalonyo lai. Mati. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jemaah, kalau di Arab, potong tangan. Ah, kalau di Indonesia, potong tahanan. Ah, itu. Sero di Indonesia ko jadi urang maliang, Pak. Tapi kalau awak nan bapangkek, nan maliang tu. Iya kan? Nah. Narkoba di Indonesia ko kini, Pak, indak penyeludupan lai doh. Ado galeh kawan. Kawan nan manggaleh. Ah, kawan nan manggaleh ko sulik manangkoknyo. Bab itu, nyo samo jo bulu tumbuah di muko ko. Bulu tumbuah di muko ko walaupun samo bulu, ndak samo namonyo doh, Bu. A nan di siko ko sunguik namonyo. Nan siko jangguik, ado lo di bawah ko, ah, tu garambeh namonyo. Ah, nan siko ko jambang. Nyo samo bulu tu, tapi namo buliah lain. Iya kan? A nan mangizinkan barang haram ko masuak, si jambek. Nan manandotangani si sunguik. Nan punyo galeh si garembeh. Urang nan ka manangkok tu si jambang. Apa caronyo? Hanyo pakai sagalo dia tu kasadonyo. Ini bapak-bapak ini. Jadi itu parahnyo, Pak. Bapantun ambo ciek lu, ah. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Dokter nan tukang ubek ko nah, lah damam. Alah, alah. Itu keadaannyo kini. Nah, ini bahayanya kita terjajah dulu. Banyak produk penjajah tu masih dipakai. Aku anak kamanakan kami nan mudo-mudo, tirulah Banuhampu Sungai Pua di Agam. Masih banyak di Minang, di Sumatera Barat tu gini, Pak. Kalau memperingati hari kemerdekaan, atau mamanjek batang pinang. Iya kan? Mamanjek batang pinang tu ndak ado lo pitih pambali hadiahnyo. Hanyo latakan papan di jalan, nyo ambek awak bakoto ba-Honda. Nyo ituang kotak sadakah. Iya kan? Tahalang-halang awak bajalan. Acolah baco sejarah baliak anak-anak bujang kami. Ah, sabananyo manjek batang pinang. Ratu Bulando tu kan padusi, tu ko namonyo ratu. Iya kan? Jadi kalau ulang tahunnya, ulang tahun pernikahannya, atau di awak bangsa terjajah, untuk hiburan dek inyo, ah, tu nyo suruah manabang batang pinang, dikubak kuliknyo nan kasek di lua tu, tu diagiah gomok dagiang. Ah, dilatakan hadiah di ateh. Ah, tu awak mamanjek, ah, nyo sorak-sorak macam ni. Tu dulu tu. Ya kan? Ha. Cubalah lihat, ndak ado unsur pelajaran di manjek batang pinang ciek ya tu. Urang nan mandapek hadiah sia? Urang nan mamijak kawannyo nan di bawah, caliaklah. Itu. Jadi palajaran nan tak elok tu. Awak kalau ka mandapek, jan maniayo urang. Ah, itu palajaran di panjek batang pinang. Iya kan? Ha, kalau di Banuhampu Sungai Pua, baa anak mudo kini sinan. Mereka memanggil BNN. Badan Narkotik Nasional memperingati itu. Tu ditutuik beko jo tabligh akbar. Ditayangkan bagaimana bahaya narkoba ini, ujung-ujungnya akan mendapat penyakit AIDS. Urang dapek panyakik AIDS tu, Pak, dagiangnyo ndak ado lai, tingga kulik pambaluik tulang sajo, tapi ndak amuah mati. Seluruh rongga-rongga di dalam ko baulek. Caliak sajolah video Ariel Sharon, Perdana Menteri Israel tu. Mudah itu. Ado nan 12 tahun gai, alun mati lai. Disiksa oleh Allah di dunia. Iya kan? Ah, nan positif-positif lah. Iya kan? Kok sudah itu, besok tokoh a lo dipanggia lai. Iya kan? Dokter-dokter atau tokoh-tokoh adat, tokoh-tokoh agama. Yang bermanfaat lah, yang menambah ilmu pengetahuan. Jadi, efek dari penjajah ini dulu memperbodoh kita. Kalau Inggris menjajah beda, Pak. Jajahan Inggris caliak dah, Pak. India, Malaysia, Hong Kong, maju dinyo. Australia. Ha, panyakik Balando tu manurun lo ka guru silek di Minang ko. Guru silek di Minang ko, Pak, akhianyo jurus ko abih. Ah, guru gadang tu misalnyo jurusnyo 12, nyo ajan 10. Nan duo ko ndak mau maajan. Baa ko ndak baaja, Pak? Iko kalau malawan murik ko, ko tu mampu taliang lienyo ko. Ah, beko muriknyo tu nyo aja lo salapan. Ya kan? Abih. Tu parangai Balando tu, Pak. Ah, kalau ado, Pak, nan guru silek, jan mode itu yo. Ajaan sadonyo. Ya kan? Abih itu jo di tampek kami karajo dulu, Pak. Urang lamo-lamo karajo tu, ah. Kalau ado karajo nan tagaiang, ya kan? Karajo tu nan intinyo, awak kan mangawani baliau sabagai kapalo tukang, ya kan? Ha, lah ka salasai karajo tu, supayo jan tahu awak kuncinyo karajo tu, ha, awak nyo suruah maambiak paek ka bengke, ambiak paek lah, cek. Tarago awak maambiak paek tu, hanyo sudah karajo ko sorang. Jadi urang lain ndak turun kapandaian tu ka inyo. Ha, tu, Pak. Tu panyakik Balando tu. Kalau ado, Pak, nan datang kini ko, cuy, tu parangai ubah lah lai. Dia terang, Pak, tu. Dia payah mangecek sajo, den. Ajaan kapandaian tu sadonyo. Karano awak ka hijrah. Hijrah dari mudo ka gaek, dari karajo ka pensiun, dari sehat ka sakik, dari sakik ka, perjalanan kita itu, tu hijrah namanya. Sekarang kito basidoncek malompek di ateh pungguang bumi, suatu saat kita akan hijrah ke dalam perut bumi. Nah, jadi kalau hijrah tu membawa kemenangan, Pak. Kalau ilmu yang kita miliki, kita ajarkan kepada generasi selanjutnya, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, sudah bersatu kulit tulang kita dengan tanah, maka ilmu yang bermanfaat tadi mengalir pahalanya kepada kita. Ya kan? Nan paliang rancak nah jadi guru ko, Pak. Anak didik nan dididik tu labiah santiang dari awak sudah tu. Tu berhasil bana awak jadi guru tu. Ya kan? Dapek tuah awak tu, Pak, sia gurunyo tu, tu muridnyo. Dapek tuah. Ah, itu nan ka dicari. Jan kito baniaik murid ko harus pandai ajo dari den, jangan. Hendaknya murid ini semakin pandai dari kita. Nah, kaum muslimin, itulah kelamahan-kelamahan tahun Masehi. Tapi itu nan dipakai dek awak. Sadang ambo, Pak, ambo tanyo ka biai jo ka apak dulu, "Biai, Pak, tahun bara den lahia jo Hijriah?" Ah, itu yo ndak ado basurek tu nak. Waang lahia tanggal 10 Juni tahun 1952. Hijriahnyo ndak ado, ndak takana. Cuma harinyo lai takana, waang lahia hari Akad. Hari Ahad, hari yang pertama, Ahad. Alhamdulillah, Pak, dulu ado urang nan pandai mancari. Kalau kini sadonyo bisa kito cari, Pak, jo HP ko. Kalau ingin awak tahu lahia awak jo Hijriah, ambo sekitar 29 tahun nan lalu dicarian dek urang di Aia Cama tu. Tahun bara Buya lahia, cek? Tahun sagitu, cek, hanyo cari. Basuo lah ambo lahia tanggal 27 Zulhijjah, hari Ahad, tahun 1372. Jadi, jo Hijriah, umua ambo kini lah 73 tahun. Jadi, Hijriah ko nyo ingekan awak lah gaek, Pak. Masehi ko nyo pamudo awak. Atu mangko ado juo urang mancat rambuik. Apa-apa itu. Katonyo nyo mudo jo. Padahal jalan lah bengkok kaki tu. Lutuik sakik, rumah batingkek, ndak tapanjek lai. Nah, tahun Hijriah nyo ingekan awak lah gaek, Pak. Bisa dicari, Pak Ustaz? Bisa. Untuk apa dicari? Karena tahun Hijriah tahun Islam. Dahulu satahu ambo, Pak, hari besar Islam ko tigo sajo diperingat, duo sajo. Iya kan? Hari kelahiran Nabi jo hari Isra Mi'raj. Akhirnya ditambah. Iya kan? Nuzul Quran dan tahun baru Islam. Jadi, supayo tahu awak lahia jo tahun Islam yang benar, tidak pembohong. Caliak dek ibu nanti 15 hari bulek bulan tu mah. Kalau kini ko, bantuak sabiknyo saketek tu. Baransua, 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 baransua jo. 15 hari, bulek. Dia ndak ka basuo di tahun Masehi tu doh, Pak. Ya kan? Kini tanggal bara Juli? Ha, cubolah Pak caliak, kok lai sasuai jo bulan ko. Indak, Pak. Ha, tu. Nyo tahu urang maliang namonyo. Ya. Masuk. Jadi, carilah kelahiran kita. Kemudian, agendakan setiap hari acara kita, di samping ditulis dengan Masehi, tulis Hijriah. Cuma ado jo kasulitannyo ciek-ciek, Pak. Ado. Sabagian urang tuo, Pak, awak, Pak, jo Masehi se ndak tacatat lahianyo tu. "Mak, taun bara Mak lahia, Mak?" "Agak se lah, Gampo Padang Panjang," je. Gampo Padang Panjang tu tahun 26, tapi hari apo? Jam bara tajadinyo? Ya kan? Ado lo nan gaek dari itu urang, "Ku, pabilo angku lahia, Ku?" "Hari kalam," je. Kalam hari siang dan hari tu, hari tu dia lahia je. Jadi gerhana matahari total. Tahun berapa itu? 1901. Tapi ndak jaleh tanggalnyo. Ah, tu payah jo tu. Tapi bisa dicari tahunnyo sajo. Tapi ndak dapek bulan, hari. Kita cari karena dia tahun Islam. Sekarang kelanjutannya, ba mangko namonyo tahun Hijriah. Ba mangko ndak nan lain. Jadi, tahun Hijriah ko sampai kini kan 1445, magrib tadi. Sadangkan tahun Masehi lah tahun 2023. Kenapa? Tahun Masehi itu ditetapkan ketika Nabi Isa lahir. Sebelumnya SM tu, sebelum Masehi. Sekian tahun sebelum Masehi. Itu perhitungan dulu. Sajak Nabi lahir, Nabi Isa, tu sajak itu dihitung 1 Masehi. Sedangkan Hijriah bukan di zaman Nabi Muhammad, tapi di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Jadi Umar ko satiok ado surek nan nyo kirim ka gubernur, ka bupati, ka wali kota, tu ndak ado pakai tanggal, Pak. Jadi paniang urang ko tanggal bara surek. Mangko disindialah khalifah ko dek gubernur sagalo macam. "Pak, surek Apak ndak pakai tanggal ko paniang kami. Ambo ingin mambangkikkan gairah kalian. Ambo ndak suko makai tahun Masehi ko," kato. "Kok lai timbua pangana kalian." Lai kecek urang banyak. Tu manga manatapkan tahun Islam. Kalau bulan-bulannyo lah ado sajak Nabi Adam tu, Pak. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, penyusunan nama bulan tu ado sababnyo. Itu ndak paralu kito uraian. Ba mangko namonyo Muharram, ba mangko namonyo Safar, tu ado tu. Lah ado sajak Nabi Adam. Tahunnyo alun ado. Sehingganya Nabi lahir, bulannya ada di Hijriah, tapi tahunnya ndak ada. Maka Nabi kita lahir hari Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Atau bertepatan dengan 571 Masehi. Berarti Nabi Isa tuonyo dari Nabi Muhammad, jarak kerasulannyo 500 tahun labiah. 570 tahun jarak kenabian Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Jadi, yang jadi rasul terakhir dari suku Israel itu Nabi Isa. Yang jadi rasul terakhir dari anak Nabi Ibrahim, suku Arab, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, dikumpuanlah dek Umar bin Khattab untuak musyawarah, memperbincangkan untuk menetapkan kalender Islam yang sekarang terkenal dengan nama tahun Hijriah. A sia nan diundang? Jadi permusyawarah kan ko, Pak, musyawarah mupakat ko, Pak, paralu bana. Sabab caliaklah kayu di tungku, mangko iduik api, basilang kayu atau basusun? Ha, kalau disusun se kayu tu, Pak, ndak iduik api. Sakali-sakali wali nagari, wali jorong, adoan festival untuak anak gadih awak kini, batanak jo ko ndak lupo se nyo kini urang kan lah di dindiang se batanak. Iya kan? Kito buliah mauji masiang-masiang, Pak. Iya kan? Adiak ambo patang tu batanak di tungku di kampuang. Kan di bawahnyo nyo kan bakarak tu, Pak. Tapi karaknyo tu harum dimakan jo tangguli atau jo saka niro atau saka gulo anau namonyo. Ah, tu lamak nasi tu kamek walaupun karak. Tapi nasi nan kuniang di rice cooker, ah, tu baunnyo lah bau na tu. Dimakan gizinyo dek listrik. Baitu jo lado, iya kan? Cubolah ibu babaliak-baliak bali lado tu, giliang jo batu lado. Iya kan? Kan dilatakan bawang bulek-bulek sudah dikubak ka sinan tu. Ah, langkok nan lain, ah, giliang lah. Kamek raso lado tu. Dan awak bisa bazikir kalau jo itu. Subhanallah, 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 subhanallah. Kalau jo blender ndak tairiang jo zikir tu lah. Ya kan? Nyo lanek putanyo tu. Apa kan zikir? Apa itu jo mangocok teh talua, kau ndak usah jo mixer. Jo rotan babalah-balah tu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kau puta-puta galek tu. Subhanallah. Bisa. Tapi kok blender? Lai tairiang zikir. Tangga lidah tu. Jadi, jangan kita menganggap enteng yang tradisional itu ndak perlu diulang lagi. Ambo kagum, di Batam dia ado urang, Pak, lomba batanak jo apo tu, jo tungku tu. Ya kan? Kini ma ado tantu di anak mudo ko aia didiah lai. Aia didiah ko, dibaka tulang jawi sudah barawik tu, disaian lado, kemudian diagiah bawang, daun kunyik, disuokan baliak di ateh nasi. Atau samalado cangkuak tulang namonyo. Lamak. Ah, kini ma tahu urang aia didiah lai. Ndak ado, Pak. Nasi ndak bakadang kini dah. Kariang sorang tu dalam rice cooker tu. Ya kan? Ini. Ada-adakan sekali-sekali. Ya kan? Banyak nan modern ko, Pak, tapi ndak bisa dipakai untuk tradisional, Pak. Ya kan? Lai bisa mambaka lamang di ateh kompor gas? Ndak bisa. Harus dibuek langgaiannyo. Diiduikan baro tampuruang di bawah, disangai, dibaliak-baliak tu. Lai mungkin lamang tu dari buluah dituka tampek mambaka lamang tu jo paralon? Ndak bisa. Alun masak lamang tu lai, paralon tu lah caia dek api tu. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, jadi lah bakumpua sadonyo, ibu-ibu, apak-apak, ya kan, para pemuda. Aratinyo di urang awak, tali sapilin tigo, tungku tigo sajarangan. Ibu-ibu jan ditinggaan, Pak. Apo sajo cara awak. Sabab inyo ambam puruak, aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, pandai batinggang di nan tidak. Ya kan? Satitiak santan di kuali, Pak, masak kalio siko tabau ni. Tu hebatnyo ibu-ibu. Kadang-kadang kilaf je nyo. Pangek bawang tu hanyo tubo jo garam banyak-banyak. Nyo makan. Nyo makan urang. Tapi kadang-kadang ado jo kilaf. Itulah manusia. Jadi ibu-ibu lapa awak untuak minta nasi, auih untuak minta aia. Ah, Khalifah Umar bin Khattab indak urang Minang itu doh, Pak. Ah, tahunyo. Ibu-ibu nyo undang tu. Sudah tu bapak-bapak. Sudah tu pemuda ko jan ditinggaan, Pak, nyo ndak pandingin. Caliak dah, Pak, ba-Honda ndak bajaket tu. Ambo tanyoan ka urang, pemuda-pemuda ba-Honda ko, ha, kalau ujan ari baa ko ndak bamantelnyo tu, Ustaz? Kalau urang bapandapek, nyo gengsi mambawa mantel. Kalau indak, ambo ndak. Nan Honda bisa kredit, mantel indak. Ah, tu ndak ado mantel dinyo. Mantel ko harus dibali ini kontan. Jadi urang banyak ba-Honda ko jan heran apa. Kredit tu banyak tu. Abih ko ndak lo nyo bayia tu, nyo ambiak urang. Abih ko nyo ambiak lo ka nan lain lai. Ya kan? Jadilah duduak sadonyo diminta usul. Ibu-ibu, a usul tahun Islam ko namonyo. Jawab ibu-ibu, kito agiah sajolah namonyo tahun miladiah, Pak Khalifah. Kito etong sajak Nabi lahia, milad. Ah, dicatat dek Khalifah Umar bin Khattab. Apak-apak sato mausul, iyo, usul kami tahun nubuah. Kito etong sajak Nabi diangkek jadi rasul. Dicatat lo dek Khalifah. Tu pemuda lai. Eh, anak-anak mudo, kalian mausul? Iyo, Pak. Cuma kami minta maaf dulu, karano kami ko masih mudo, ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang disok kampih, tabik minyak karano kampo. Kok tinggi kami baru tabao di ruweh, gadang tabao di dagiang, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak pinang. Kok salah kami beko, yo usul lah dulu. Kami yo beda lo usul kami, Pak. Apo? Kami mausulkan tahun Islam tu diagiah namo tahun Hijriah. Nah, kiro-kiro nan ma nan ditarimo? Usul anak muda. Kenapa? Ada dua di sini yang sangat cocok dipertemukan. Anak muda pintar, energik, mempunyai kompetensi, urang tuo saba, kemudian legowo, nyo bandiang jo inyo, memang usul anak mudo ko nan paliang tapek. Ai ko urang awak nan sulik narimo, Pak. Antah kok di kampuang ambo. Paja kapatang tu lo ka didanga keceknyo. Dahulu awak makan karak dari inyo, macam. Atau umua awak tuo dari inyo. Itu ndak jadi ukuran kini lai tu doh, Pak. Tuo di umua alun tantu di pangalaman. Tuo di umua alun tantu dengan ilmu. Tuo di umua makan karak, a ma nan tinggi gizinyo jo martabak Mesir atau jo kalio boluk tadi? Ambo makan tadi jo kalio baluik, siko baluk namonyo kan. Ha. Ma nan tinggi gizinyo jo karak. Tapi ndak dicatat dek khalifah doh, Pak, usul anak mudo ko. Apo alasan kalian, cek? Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Apo alasan kalian mausulkan namonyo tahun Hijriah? Anyo ureng ciek-ciek. Maaf yo, Pak, maaf yo, Bu. Kalau kita beri nama tahun miladiah, dihitung semenjak Nabi lahir, itu rasonyo samo jo manembak pipik jo mariam. Jo bulu-bulunyo ndak ka masuak. Indak tasabuik di namo, indak taimbau di gala. Bab itu kecek khalifah. Ketika Nabi lahir, bangsa kita ini namanya bangsa jahiliyah. Anak-anak perempuan dibunuh, padahal itu untuk calon ibu masa datang. Ibu tu sangat dimuliakan. Coba Pak Khalifah terka, kota, ibu kota, negeri, ibu negeri, kecamatan, ibu kecamatan, pertiwi, ibu pertiwi, negara, ibu negara. Ibu ini sangat dimuliakan, tapi dek urang jahiliah, baitu lahianyo bunuah. Tu marawang Khalifah Umar bin Khattab, Khalifah manangih. Kenapa dia menangis? Semasa dia jahiliah itu, dia pernah menguburkan anak perempuannya karena diketahui kelaminnya parampuan, dikubuanyo anaknyo iduik-iduik. Tu Khalifah Umar bin Khattab pernah dosonyo itu sabalun masuak Islam. Jan lalok jo, Bu. Tapi ingin ambo datang, lah datang ambo kamari tu, awak lalok lai batah ati. Indak caliak tu lah nan di YouTube tu. Jan disuruah jo pangurus maundang. Iyo kan? Oto macet, ka Solok ko acok oto jatuah. Bara parjuangan Ustaz. Tibonyo siko manarang kaji, wah, lalok. Jan lalok jo ndak. Ambo duo se pantang ambo mangajikannyo. Partamo, urang pancaliak jam, ambo baco se assalamualaikum tadi. Nyo bituan jamnyo, nyo mancaliak jo ka ambo tu. Nan keceknyo urang, ndak urang Minang ambo. Asa urang mancaliak jam nampak dek ambo, ambo assalamualaikum tadi. Tapi ambo yakin ibu-ibu nan lalok ko lalok puyuah ko. Puyuah tu kan ndak ado mato nan tabukak tu doh, kalau dalam samak. Tapi tahu lalu bilalang. Ha, nyo tahu. Ha, tu nyo lalok lah ni. Lalu lo bilalang sikua lai. Ha, tu lalok puyuah. Mudah-mudahan nan lalok ko lalok puyuah, amin. Kalau kita beri nama tahun nubuah, kutiko Nabi diangkek jadi rasul, itu Islam belum berkembang. Malah Nabi diintimidasi, Nabi tidak boleh membeli makanan orang Islam beserta Nabi, ndak mau orang Quraisy menjual bahan makanan. Ekonomi nan manguasai urang Quraisy. Tapaso urang Islam kutiko tu, Pak, ko sejarah nan kami baco kecek nan mudo ko. Maabuih kulik sipatu untuak dimakan. Kulik sipatu lah usang ko hanyo barasiahan, hanyo abuih, itu nan nyo makan. Karano ndak ado dapek mambali gandum, ndak amuah urang Quraisy manjua. Jadi kurang tepat kalau kita kasih nama tahun nubuah. Tapi kalau kita beri nama tahun Hijriah, itu di tangah tulang pungguang sadang tapek pasang bola pukua 12 matoari. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, bak jangguik pulang ka daguak. Cubo ibu ulang baliak nan den baco. Ndak bisa lah. Ha, danga tu lah. Jan lalok ndak? Iyo kan? Alunnyo diterimo dek Umar lah, nyo uji sakali lai. Itu pamimpin apo tu, Pak? Iyo ko nan mudo ko cadiak atau ndak? Iyo kan? Lai dapek dek kalian ayatnyo, kecek khalifah, mengenai hijrah tu? Lai, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqa, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Tu marah manangih Umar bin Khattab liek, Pak. Karano nyo urang Arab tu ndak paralu diterjemahkan Al-Quran tu ka inyo tu. Iya kan? Terbayang olehnya, orang yang akan hijrah itu bukan sembarang orang. Siapa? Walladzina amanu. Orang yang, cubolah kini ko awak lah kayo di Solok ko, toko awak banyak, galeh awak lah laku, relasi lah banyak. Iya kan? Ah, pindah ka tampek lain. Harus pindah. Nan galeh awak ko ndak bisa dibawo ko. Harus tinggal. Atau maka yang ditanya hijrah itu iman. Jadi, mana kita yang kurang-kurang paham selama ini, ya kan? Kita hijrah kepada yang lebih baik. Caranya bagaimana? Kita pelajari yang kita tidak paham itu. Sebab di dalam belajar ndak ada batasannya, Pak. Malakik mati. Iya kan? Tuntuiklah ilmu tu dari buaian sampai ka liang lahat, ayo berhenti lah. Ndak ada. Ya kan? Tapi kalau kito agiah namo tahun Hijriah, Pak Khalifah, itu tapek bana. Setelah hijrahlah Islam itu sampai dari Madinah ke Syria, dari Syria ke Spanyol, dari Spanyol ke Inggris, sampai ke Romawi, sampai ke Bizantium, dan akhirnya sampai ke Solok dan Solok Selatan, sampai ke Panyakalan. Ah, sebab itu sudah Nabi. Jadi hijrah itu membawa kemenangan kalau kita memahaminya secara agama. Nan hijrah tu pindah sabananyo, Bu. Pindah. Ambo dulu kampuang ambo di Baso, pai ambo marantau ka Padang. Ah, tu hijrah namonyo. Ado jo urang hijrah dek babini se. Nyo tingga bini lamo, anyo pai ka bini baru. Tu hijrah juo. Benarkah kaum muslimin setelah hijrah Islam itu merambah ke seluruh dunia? Benar. Iya kan? Tidak akan salah itu. Jadi hijrah membawa kemenangan. Kemenangan apa? Kemenangan lebih taat kita dari yang lalu, begitu hendaknya. Kata Nabi begini, Pak. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Siapa orang yang hari kininya lebih baik dari hari kemarin, itu orang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Kalau samo sajo hari dahulu, fahuwa khasirun, tu urang rugi. Ada yang bahaya lagi, "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun." Siapa yang hari sekarangnya lebih jahat, lebih buruk dari hari kemarin, itu orang celaka. Tipe awak manusia ko, Pak, iya kan, secara umum, Pak, tapi ndak sadonyo begitu, tapi secara umum begitu, ndak sado urang baitu. Manusia samo jo kayu masiak daunnyo, Pak. Ado daun kayu masiak, akan guguanyo ka bawah sadonyo tu. Mangumpuanyo murah jo sapu tu, Pak. Tu manusia ko tipenyo kabanyakan. Kan ado daun kayu lah rare-rare di tahannyo, kan masiak tu. Baserak di bawah tungguanyo. Ah, sapuanlah, Pak, mudah manyapuannyo, takumpua. Tapi cubo Pak kabek. Iya kan? Cubo Pak kabek daun nan lah takumpua tu, ndak usah jo tali, jo kajai sajolah. Bisa ndak? Ndak bisa, Pak, mangalacuanyo. Ah, tu ndak murah jadi pemimpin lah, Pak. Ambiakan contoh nan baiak, masyarakat ko macam-macam tipenyo. Bisa nan bersatu jolongnyo jadi pacah. Panyababnyo pemimpin ndak pandai. Ya kan? Daun kayu nan tak amuah dikabek tadi, tapi mudah terbakar. Murah dihasut. Acu itu tipe manusia. Jadi, kito sebagai pemimpin harus pandai-pandai. Rumah gadang di kabun bungo, baa lah rusak di atoknyo, tampak nan ari panyalaian. Kambiang sakandang jo harimau, baa mangko indak ditangkoknyo, urang gubalo sangat pandai mangaturnyo. Kambiang jo harimau sakandang, ndak bacakaknyo. Bajilek-jileknyo tu. Ndak nyo tangkok di harimau tu. Karano urang manggubalo pandai. Tapi kalau urang gubalo ndak pandai, ayam samo ayam, lagonyo. Jadi, kita sebagai pemimpin, Pak, raso-rasoan diri. Mangko co iko jadinyo masyarakat ko, Iyo masyarakat ko nan tak mau diatur, atau den nan eleh? Harus ditanyo diri awak. Hanyo maakui kasalahan ko nan paliang sulik, Pak. Kalau kita dalam suatu negeri dan dalam suatu kampung, Pak, tidak suka berjamaah, itu akan hancur. Sabab Nabi manyuruah bersatu dalam segala hal. Ya kan? Al-jama'atu rahmah. Berjamaah itu rahmat. Wal firqatu azabah. Kalau ndak tatiru di awak Nabi, Nabi memang ndak ka bisa awak maniru doh. Tapi di Minang ko banyak untuak jadi guru. Ndak tatiru doh Nabi, barek tu mah Nabi tu, Nabi dikandaki Allah. Kito tiru se batang anau. Batang anau tu, Pak, magiah manfaat ka urang, sajak dari ureknyo sampai ka daunnyo. Kamu curitoan, caliak di ibu, batang anau tumbuah ndak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai nak mamanjek. Batangnyo gadang manganduang sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamakan. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. A nan tak bisa dibuek jo sagu anau tu, lompong, cindua, tu kalamai nan maretek-retek tu, ah. Tu dari sagu tu. Abih sagunyo dibuang urang, ruyuangnyo. Ado musajik dibuek Pak Tarmizi Taher, Menteri Agama maso Pak Harto jo lai, atau di Padang Panjang. Itu lantainyo ruyuang anau tu sado. Tampek basanda ko ruyuang anau. Diagiah pernis rancak kilek. Buah lamak nironyo manih. Iyo, buahnyo tu mah jadi buah tap. Nironyo manih. Niro tu bisa reinkarnasi, lahir dalam wujud yang lain. Buah lamak nironyo manih, kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi cuko. Kutiko jadi niro halal, diparam jadi tuak haram, diparam baliak halal lo baliak, nyo jadi cuko. Atu, bapak-bapak, anau tu. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok, lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo lapiah ka tali. Lai ka namuah miang nan lakek di palapahnyo, paguno ka rabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangkonyo iduik. Tapi itu ampek batu tu, ah. Rabuak anau maiduikan. Andak tatiru Nabi doh, anau tu se lah tiru, jan kacang miang juo. Kalau kacang miang, parangai awak salamo ko ijrah maniru anau. Kacang miang tu baa, Ustaz? Kacang miang tu mirip jo kacang paga. Dek inyo co urang ingin co urang pulo, manggagang di jalan tanah, bagayuik di rantiang kayu. Buah labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, aluih bak bulu anak kuciang, itulah miang sabananyo. Kok dapek dimayang kacang miang, manggata sabatang tubuah jo jantuang-jantuang mintak digawik. Bara lah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Ado ndak urang nan bantuak kacang miang ko di kampuang? Ado, sia nan indak. Gata urang sabalik dinyo. Urang laki bini carai. Urang badunsanak bacakak. Sasuatu nan lah dibina salamo ko rancak pacah. Ya kan? Ini, Pak. Jadi kita tetap kaum muslimin, para jamaah bersatu, berjamaah tu rahmat. Jadi manyambuik tahun hijrah atau tahun hijriah, kita berubah kepada yang lebih baik dalam segala hal. Kito bangun kampuang awak ko basamo-samo, kok ado riak-riak, saba se awak. Ndak usah madu gigi jo lidah. Iya kan? Ah, itu dia. Jadi kampuang kito tenteram. Awak ndak basalisiah paham. Iya kan? Kalau kito uruih sorang-sorang masalah ko, Pak, panik awak ni. Tapi kalau dipasamoan, salasai. Ini mudah-mudahan saya doakan, ya Allah, jadikanlah jamaah. Allahumma ja'alna jam'ana jam'a marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqa ma'suma. Satukanlah hati jamaah Masjid Jami' Nagari Panyalakan Solok ini, ya Allah. Mereka selalu bersatu padu membangun negeri yang telah indah ini. Karena di luar, Solok ini dinamakan Solok nan indah. Semoga bertambah indah dengan masyarakatnya nan saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak. Dan lebih dari itu, saya doakan, ya Allah, pertemukanlah saya dengan jamaah Masjid Jami' ini di dalam sorga Firdaus nantinya, ya Allah. Walaupun sabahagian jamaah ko mandanga kaji sambia lalok, ya Allah. Masuakan juo nyo ka sarugo, ya Allah. Sabab nyo lai datang ka musajik. Memang urang awak ko santiang manyambia, Pak. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lah lalok. Kaji dapek, kantuak lah dapek. Kalau ado ambo nan salah salamo tadi mangecek, ibu bapak, maafkan ambo deh. Jan disumpahi ambo, sabab bini ambo lah mati lo. Ibu sumpahi lo ambo. Bab itu, mangaji ko samo jo urang mamanjek kayu, Pak. Batang gadang lah kami titih, dahan jo rantiang kami raiah, karano sinan latak pangka tangkai. Salamo ambo mamaguik batang, manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek muncuang jo lidah ambo. Ambo mohon maaf ka Pak Pangurus Musajik, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, tokoh-tokoh masyarakat, ibu-ibu bundo kanduang, dari ujuang rambuik sampai ujuang kaki, ambo minta dimaafkan. Lai basadio awak maafan? Doa jo ambo sehat, karano banyak undangan nan ka dipanuahi lai. Ha, tu. Panjang jo lah umua ustaz tu, sehat jo lah inyo. Oi, urang-urang nan alun maundang, ya kan? Doa lah inyo sehat. Dapek jo bini dinyo baliak. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.